Bheoga a pháistí. Tá mé ag dul inse scéal inniu daoibh a dturann siad Clann Lir air. Ins an am a raibh na Tuatha Dé Danann anseo in Éirinn, toghadh rí orthu Bodhbh Dearg an t-ainm a bhí air, ach bhí easaontas eadar é féin agus taoiseach eile a dturann siad Lir air. Agus le déanamh suas ar a shon sin, dúirt Bodhbh Dearg go dtabharfadh sé duine dona chuid leas-níonacha do Lir le pósadh, bean a raibh aoibh uirthi. Anois, thoiligh sé sin a dhéanamh agus bhí achan rud ag dul go maith daofa agus ar ndóighe bhí grá mór ag Lir ar an bhean a phós sé. Bhí ceathrar de theaghlach acu, níon amháin agus triúr mac. Fionnuala, Aodh, Conn agus Fiachra. Cúpla a bhí sa bheirt dheireanach. Agus nuair a tháinig na páistí ar an tsaol, fuair bean Lir, fuair sí bás. Anois bhí a chroí briste, nó mar dúirt mé, bhí sé i ngrá léi, agus anois bhí sé fágtha le ceathrar de theaghlach. Ghlac Bodhbh Dearg, ghlac sé truaighe dó. Agus mar dúirt mé, bhí triúr leas-níonacha aige, agus tháinig sé fhad leis an lá amháin agus dúirt sé leis go dtabharfadh sé iníon eile dó le pósadh, bean a raibh aoibh uirthi. Nach mbeadh duine ar bith ní ba bhfearr le bheith ina leasmháthair ag na páistí ná deirfiúr don bhean a fuair bás. Thoiligh Lir agus pósadh é féin agus Aoife. Ach anois, bhí sise beadaí agus bródúil. Ní raibh dóigh dheas aici agus ní raibh aird ar bith aici ar na páistí, ach dar léithe go dtitfeadh an rí i ngrá léi féin go mbeadh teaghlach aici leis agus ansin go bhfaigheadh sí réitigh do na páistí eile. Ach chuaigh an t-am ar aghaidh agus thoisigh na páistí a fhás agus ar ndóighe bhí cion mór ag an athair orthu. Chaitheadh sé achan bhomaite den lá a bhí spáráilte aige déanamh cuideachta leis na páistí. Bhuail éad Aoife agus chuaigh sí i bpad le bean, Cailleach na gCearc, a bhí ina cónaí cóngarach don chaisleán, agus d'iarr sí uirthi draíocht de shórt inteacht a chur ar na páistí sa dóigh agus go bhfaigheadh sise réitigh daofa. Anois smaoitigh sí sin tamall beag. Bhail, ar sise, tá mise ag dul a thabhairt slat bheag duitse, agus má tá tú ábalta í a fháil síos agus a gcur amach ins an uisce, má bhuaileann tú leis an tslat iad, tiompóidh tú isteach na gceithre eala iad agus beidh tú réitithe leo. Maith go leor, arsa sise. Chuaigh sí ar ais go dtí an caisleán agus níor lig sí a bheith uirthi féin. Cúpla seachtain ina dhiaidh sin, dúirt sí leis na páistí go rachadh siad ar cuairt ag an athair mór go dtí na chaisleán féin, seo Bodhbh Dearg. Chuir sí isteach sa chóiste iad agus d'imigh leo, agus nuair a bhí sí ag dul suas thart le Loch Dairbhe, atá fá ghiota den chaisleán a bhí ag Bodhbh Dearg, d'iarr sí ar an tiománaí stopadh go rachadh siad síos go bruach an uisce, an rud a rinne siad. Ar ndóighe, páistí a bheith ina bpáistí, bhí siad ag iarraidh dhul isteach san uisce, agus níor chuir sí stop ar bith leo. Chuaigh an cheathrar isteach agus bhí siad ag siúl thart ar na clocha ag imeall an uisce. Agus cad é do bharúil a rinne sí. Ach tharraing sí an tslat amach as faoi na clocha. Thóg in airde í agus nuair a bhuail sí sa cheann na páistí thiompaigh siad isteach ina gceithre eala. Anois rinne sí rud amháin daofa, d'fhág sí guth daonna acu. Bhí siad ábalta labhairt. Agus d'fhág sí a gcuid ceoil acu, an rud a bhí acu, tréan ceoil, ceol deas binn. 'Nois, arsa sise leofa, 'caithfidh sibh 300 bliain a chaitheamh ar an loch seo. 'Na dhiaidh sin, caithfidh sibh 300 bliain a chaitheamh ar Sruth na Maoile. Agus 'na dhiaidh sin, caithfidh sibh 300 bliain a chaitheamh ar fharraige mhór Iorrais. Agus níl a dhath ag dul a thógáil na gceasa seo díbh, ach nuair a chluinfidh sibh clog binn an teampaill i ndiaidh na 900 bliain. Anois d'imigh sí léithe agus níor lig sí leath uirthi. Ní raibh i bhfad go dteachaidh Lir a chur tuairisc go dteachaidh na páistí. Agus dúirt sise nach raibh fhios aici go dteachaidh siad. Ach nuair a chualaidh a leasathair fá dtaobh dó, chuir sé féin agus Lir i gcionn a chéile agus rinn siad amach go gcaithfidh sé gur ise a rinn rud leis na páistí. Agus chuaigh siad sin fhad leis Cailleach na gCearc mar a gcéanna, agus ar ndóighe, cuireadh ise faoi gheasa go mbeadh sí mar an néal dúinn, ag dul thart ó cheann amháin den spéir go dtí an ceann eile ar feadh na síorthaíochta. Ach ní thug sin a chuid páistí ar ais tigh Lir. Ba ghnách leis a dhul síos agus siúl thart bruach na locha agus a bheith ag éisteacht leofa ag ceol, agus fuair sé amach gur na ceithre eala gur sin a chuid páistí. Anois chuaigh seo ar aghaidh ar feadh na mblianta. Chodlaigh na daoine uilig thart san áit iomrá ar an cheol deas a bhí acu. Agus thiocfadh siad achan tráthnóna agus dhéanadh siad a gcomhrá leofa, agus shuífeadh siad agus d'éistfeadh siad leis an cheol. Agus bhí sé ráite, duine ar bith a shuífeadh agus a d'éistfeadh leis an cheol, go bhfaigheadh sé leigheas ar cibé a bhí ag cur air. Ach nuair a bhí na 300 bliain thart, Maidin amháin, sheasaigh siad ar chloch a bhí amuigh i lár na locha, thóg siad a gcuid eiteogaí in airde agus thug siad a n-aghaidh ar Shruth na Maoile. Anois tá Sruth na Maoile eadar Éirinn agus Albain agus tá sé ráite go bhfuil an fharraige i gcónaí iontach garbh ansin. S'iomaí oíche fhuar ghoineanta a chaith siad amuigh ar bharr na dtonn, caite anonn agus anall. Tháinig stoirm mhillteanach oíche amháin agus shíl siad go raibh siad caillte. Ach ar maidin lá arna mhárach, mealladh Fionnuala anonn go dtí cloch mhór, Cloch na Rón a bheireadh siad uirthi, agus sheasaigh sí thuas ar an chloch. Cúpla uair 'na dhiaidh sin, chonaic sí eala amháin ag teacht. Chuaigh an eala sin suas agus sheasaigh ag a taobh. Tamalt 'na dhiaidh sin tháinig ceann eile, agus nuair a bhí deireadh dúil bainte acu den cheann bheag dheireanach, sid é ag teacht agus a eiteog síos leis. Anois, chuaigh an cheathrar suas ar Charraig na Rón. D'oscail sí amach a dhá heiteog agus chuir sí duine acu isteach faoi achan eiteog agus choinnigh sí an ceann beag a bhí gortaithe anseo ag a cuid cosa. Théigh siad suas, choinnigh siad acomhal agus chuir siad thart na 300 bliain. Ach an mhaidin a bhí na 300 bliain thuas, thóg siad a gcuid eiteogaí agus thug siad a n-aghaidh ar fharraige mhór Iorrais. Anois cibé chomh doineanta agus bhí Sruth na Maoile, bhí farraige mhór Iorrais 1,000 uair níos measa. Amuigh rite leis an Aigéan Atlantach, tonnaí móra ag briseadh isteach ar charraigeacha an chladaigh. Iad caite anonn 's anall, briste brúite. Ach chuir siad suas leis. Agus nuair a bhí sé ag teacht go dtí deireadh an ama, tháinig siocán agus sneachta millteanach, agus chairbheá gur cailleadh iad. Ar maidin. Nuair a bhánaigh an lá, bhí an ceathrar acu greamaithe ins an eargach amuigh ar an fharraige. Ach thug Fionnuala, chuir sí anonn a ceann agus choinnigh sí ag bualadh ar an eargach lena gob go dtí gur bhris sí oiread de agus go raibh sí ábalta a cuid eiteogaí a thógáil. Rinn sí an rud céanna ansin don triúr eile, ní raibh siad sin go mór ná go láidir léithise. Agus sa deireadh fuair siad a gcuid cosa leo. Anois, mar dúirt mé, nuair a bhí na 300 bliain thart, bhí cead acu dhul ar ais go Loch Dairbhe lena muintir a fheiceáil. Ar ndóigh, nuair a tháinig siad fhad le Loch Dairbhe, Bhí an áit go hiomlán athraithe. Ní raibh scealp ná sciáil ar lár ná ar na Tuatha Dé Danann. Bhí achan rud athraithe. Ní raibh a dhath le déanamh acu ach a gcuid eiteogaí bochta a thógáil arís agus a n-aghaidh a thabhairt ar ais amach go Báigh Iorrais agus sé an áit a dtáinig siad anuas an t-am seo ná Inis Glórach. Anois ins an am sin. Bhí an Chríostaíocht ag teacht anseo go hÉirinn agus bhí manach 'na chónaí istigh ar Inis Glórach agus thóg sé cineál de theampall beag agus ba ghnách leis fanacht amuigh ansin agus a bheith ag paidreacht agus ag guí. Agus bhí clog aige agus ba ghnách leis an chlog a bhualadh nuair a bheadh an t-am ann a dhul a ghuí. Agus lá amháin, agus iad ag snámh ar an taobh ó thuaidh d'Inis Glórach, chuala siad an clog ag bualadh. Ó, arsa Fionnuala lena cuid deartháireacha, sin an clog a bheirfeas ar saoirse dúinne. Rinn siad a mbealach isteach go dtí Inis Glórach. Tháinig siad thart agus tháinig siad isteach ar an chladach agus nuair a tháinig an manach anuas chonaic sé iad. Anois ní raibh mórán bídh aige féin ná ba ghnách leis a bheith ina throscadh ach mar sin féin chuaigh sé ar ais agus fuair sé bia daofa agus rann sé leofa iad. Ba ghnách leis suí agus a chomhrá a dhéanamh leofa. Agus ba ghnách leis suí agus éisteacht leis an cheol galánta a bhí acu. Chuaigh seo ar aghaidh ar feadh tamaill. Anois, chodlaigh rí a bhí thiar i gContae Mhaigh Eo fá dtaobh daofa agus dar leis gur dheas an bronntanas na healaí seo a fháil dona bhean. Agus ar ndóigh chuir sé scaifte fear go hInis Glórach le greamáil orthu. Ach ní raibh siad ábalta. Agus nuair a chonaic an manach go raibh an oiread seo daoine ag cur suim iontu, dúirt sé leo go gcoscródh sé iad agus gur chuma daofa ansin dá bhfaigheadh siad bás, go mbeadh siad baistí. Maith go leor, arsa siad sin. Thug sé leis an t-uisce cosrach. Agus nuair a chroith sé an t-uisce cosrach orthu, ar ndóighe dúirt sé na paidreacha agus anois bhí siad ina gCríostaí. Ach goidé a tharla ansin? Luigh achan eala síos ar an talún thíos ar bhruach an chladaigh. Thit na cleiteacha. Ní raibh a dhath ar bith fágtha daofa ach na cnámha. Thug sé leis iad agus chuir sé iad, agus thóg sé claí deas cloch thart air. Agus anois, sin an rud a tharla do chlann Lir. Tá súil agamsa gur bhain sibhse oiread sult as agus bhain mise sa chéad uair a chuala mise, ná bainim sult ag éisteacht leis go fóill. Slán agus beannacht.